Permasalahan RALTI kembali menjadi sorotan dalam kegiatan reses masa sidang 3 tahun 2025 nang digelar anggota DPRD Banjarmasin Rudi Heryadi dalam penelaahan wan penyerapan aspirasi yang berlangsung sejak 5 hingga 8 Oktober 2025. Isu pengelolaan RALTI mencuat sebagai salah satu keluhan utama warga di berbagai titik pertemuan. Permasalahan RALTI kembali menjadi sorotan dalam kegiatan reses masa sidang 3 tahun 2025 nang digelar anggota DPRD Banjarmasin Rudi Heryadi. Dalam penelaahan wan penyerapan aspirasi nang berlangsung sejak 5 hingga 8 Oktober 2025, isu pengelolaan RALTI mencuat sebagai salah satu keluhan utama warga di berbagai titik pertemuan. Setiap kegiatan reses turut dihadiri lurah serta perwakilan sejumlah satuan kerja perangkat daerah pemerintah Kota Banjarmasin. Dalam kesempatan tersebut ditekankan pentingnya kesadaran warga untuk memilah RALTI sejak dari rumah tangga. Langkah sederhana memisahkan RALTI organik wan non-organik sebelum dibuang dapat memberikan dampak besar terhadap kebersihan kota wan pengelolaan lingkungan secara keseluruhan. Karena bagian dari tanggung jawab bersama untuk menjaga kebersihan lingkungan. Demikian dipadahakan anggota DPRD Banjarmasin Rudi Heryadi wayah ditakuni Prima TV usai reses di Jalan Sutoyo S, Komplek Pondok Indah nomor 12, RT 23, Kelurahan Teluk Dalam, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Selasa 7 Oktober 2025. Politisi Partai Golkar ini menyatakan, meskipun persoalan RALTI lain bagian langsung dari tugas pokok komisinya, namun sebagai wakil rakyat tetap berkewajiban menampung wan menyampaikan aspirasi warga kepada komisi serta instansi terkait agar bisa segera ditindaklanjuti. Rudi Heryadi memadahakan pentingnya sosialisasi keberlanjutan dari pemerintah kota kepada warga terkait pengelolaan RALTI nang benar. Peran aktif warga menjadi faktor penentu agar kondisi darurat RALTI nang sempat terjadi beberapa bulan lalu kada terulang kembali. Proses ini, Pak Haji. Kalau masalah sampah tadi, seperti tadi, pemilahan di rumah tangga dulu. Jadi pemilahan sampah organik dan non-organik. Nggih. Baru nanti dibuang ke tempat sampah. Nggih. Nah, itu tadi yang ditekankan ke masyarakat. Nggih. Karena ulun kan bukan komisinya di Nggih. Nggih, gitu. Jadi ulun hanya menampung dan menghimbau. Dan menghimbau ke masyarakat. Nggih. Oh, iya. Dan masyarakat akan Dan masyarakat akan menindaklanjutinya itu. Nah, berarti kan sebagai katakanlah anggota fraksi lah dari Partai Golkar, pian kan tetap terus mensosialisasikan hal itu, Pak Haji lah. Betul, betul. Ulun akan sosialisasikan terus itu. Karena itu untuk kita semua, kebersihan untuk kita semua. Rudi Heryadi berharap ke depan pemerintah kota dapat terus memperkuat program pengelolaan RALTI terpadu, termasuk penyediaan bank RALTI wan wadah penampungan sementara terpilah di setiap kelurahan agar kebersihan kota benar-benar terjaga.